Tam bagi khosal itu, kimna bagi dah, posta tahu kimna bagi dalai tu, orang tam itu tebo soge menang thang mana, nui mangkanai, kinar. Gas itu sukses tertinggal ko gya phiaba mohai hat kasa thina ni ko gya kebo bithiri angkai bithiri wina kutha jamani ko klayu mo di gas angkai to mo hat kasa thina ni ko gya duru khaise thiga mo sakangono takuk do nin bumung kya sakra kari Ani mong kha priyo tu te forma. ingkai mo bo thai nong ni thaini bumung kamin bumung ro kya sakra kari Sin kami ka sipai war murabar. do tam kha tangai ni arok thina nang kha do kya sakra kari To aro kabang mon Tangai kyoga thike. kongmani. Ingkai tini phongo hotot kai phai bui sao je nin jotono thui thangbai ka. Lai tak phai nai mani kubino eseng tak ti salai ka tak to kabang mo tong phuti sanani. Ingkai mo hai kai jodi ban rogo bithiro rilai kai seng bahai basi lainai. Seng to tak mo phoksa khongnai manani bagi no seng chiklai laimani. Tak mo hai si অবস্থা angkai to bukha to hain thui thango. Ngete taw mo arok se khai chanan mo to turi ke tam khai choli nai. ingkai busuk kani rok mo busuk no ni ban Oro prai der kani hai tongo. ingkai te khungsai angri mangka Sakao bo rikha aro khai to te thangka aro to prai 50-60,000 টাকা na khiklai jak tongmani. orok busuk khilai Oro jak bati no 30-40,000 টাকা na tongo. Ngete chamani uskango se turi khai. ani samung ri manita ingkai abo hai kono soinde hore tong ni abo hai je bithirok rinai rok no Muti hai ang bui bai kuno walai sulai bo kuri ingko bo kuri
tak mo tangi ba tei rikha abo tak bogoman no saimon nung to kono party rok le abo hai rok khere ang khere kono pati bo khai garo bhai ki sema kan bithi rok rija khane bet at horat kai to muti kai thiya gas na kai to masamang ni sekang thiyo kai ta ang to delhi ni phayo kai ab tei ro bong ya mo horat kai se a thi kono bithi ni bahai rok mamang khati rok tuyo kaisa thok khai rimi thong agi rogo abo keri rija khane ni ingko ban rok moti hai wase panong ya bithi rok roi bubutha jaka batha jaya engkai nung tam saklane dabo lukurong no lukurong no tam saklai ni mo hai jodi sintibra sarok jodi tonglai ke sing bahai choli lainai mane moti hai kemni khotita khaitung kaisa borok nang kaisa sakai sayang kai nang se suba su khai bonote bo sagati sanani mo hai ke jodi khai khai to sing borok chepsu dine tola thangnai hambai tam arok khijan jat tong mani ni anora tongoni rui nini katol gaite karpu mirka joto ase tong nini aro ko champila nini ko lati nini khangai bondo se thithangka gaite gas ngai to khangrai rok to thina ko gya moje mane ja sapano mane borong no saka karina ni musung jai bo hingsa nangai bithiri ma ko engkai nung kamini okra rok no jajanoka member prodan ba abo hai gormo abo ko ta chairman rok kai angke bono januk maya ko tagi ko moyango ar tisabai kai ang januk nahi to emo arok ang to tesa manukha nung tamo ki tesa ka moro mo kai to tabo kaisa jaga tisawai bono phobi khibi nai obo to tang mo tong hate bo tei dusi tong thanai mo sana sukliya na sai bomali amo kai tola bote kaisa borong ni ban tongo ngabin bo jate khoti tan ungthong aboni babe